Shiga hkam dat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning February shata 1 ya, maga ta 15, shagawng shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Hpakan ginra kata Mashi Kahtawng, Tila Shingkung hku nna, ye e jawng maga htu shatut lung wa ai Sitkaw Mashin dap hpe, masat 9 dap ba KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kaw, January shata 31 ya jahpawt daw hkying 8 manit 10 aten daram hta, hkap gap gasat ai majan byin ai lam nga ai lam chye lu ai. Hpakan Tama Kawng kaw nna mung, laknak kaba ni hte matut manoi gap shadam ai lam galaw ai majaw, Htung Hpu, Jang Gap, ye e jawng mare ni hkan wa hkrat kapaw ai lam hpe sagawn chye lu ai re. Gasat galap majan byin nga ai ten Sitkaw Mashin dap gaw Hpakan Tama Kawng kaw nna, laknak kaba ni gap shadam bang ai majaw, Htung Hpu, Jang Gap, ye e jawng mare hkan na, mare masha htinggaw, nta masat, masha marai 21, Mashi Kahtawng nawku jawng kaw hpyen koi yen nga ai lam mung chye lu ai. Matut nna, Gwi Hka ginwang daw kata na, Sutnan mare lawk 1, Wekawng palik dap ni hte, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni January shata 31 ya shana maga hkying 3 manit 36 aten daram kaw gasat galap majan byin ai lam nga ai re. Sitkaw Mashin dap kaw gasat galap majan nga ai ten Hpakan ginra kata, mung shawa lai wa lai sa galaw nga ai mahkrai hte lam kaba ni hkan shara la nna, mung shawa ni hpe hkap jahkring sawk jep nna, mara kata rim woi mat ai lam ni mung nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai hte, lawng lam hkum tsup hpe mung matut sawk sagawn nga ding yang re lam shi saw Urup Rang tang madun da ai. Sitkaw Mashin dap ni, mungdan daru magam ahkang aya zing kau ai 5 ning hpring ninghkap n-gun madun lamang hpe, Hpakan ginra masha ni February shata praw 1 ya shani galaw ai lam nga ai. Shawa n-gun madun lamang galaw ai gaw, n tara ai hku na, mungdan daru magam ahkang aya zing kau ai shaning 5 ning hpring sai hpe, n ra sharawng ninghkap ai majaw, n-gun madun lamang hpe galaw ai re lam, n-gun madun lamang hte seng na, ginra masha langai ya na zawn tsun dan wa ai re. Dai ni gaw anhte Hpakan mung shawa ni hku na, မင်းအောင်လှိုင် woi awn ai အကြမ်းဖက်စစ်တပ် တရားမဝင် စစ်အာဏာသိမ်းမှု 5 နှစ်ပြည့် စစ်အာဏာသိမ်းမှု ဆန့်ကျင်ရေး လူထုလှုပ်ရှားမှု ni galaw ga ai. Ndai မင်းအောင်လှိုင် woi awn ai ndai စစ်အာဏာသိမ်းမှု dai hkrat sum mat hkra, anhte mung shawa ni yawng tinang tang di tang dep ai shaw na yawng e, shang lawm ga mung anhte Hpakan ndai လူထုသပိတ် kaw na e, anhte yawng hpe hpyi lajin ngai saw shaga ga ai. Tinang ramma ni ma tinang tang di ai shaw na i, tinang ni nan ai magam dap ai shang na, tinang tang di ai tang dep ai shaw na shang lawm ga, ngu na ndai laga nga ai mung shawa ni yawng ma tinang ndai စစ်အာဏာသိမ်းမှု ဆန့်ကျင်ရေး လှုပ်ရှားမှု gaw i, tinang tang di tang dep ai shaw na yawng shang lawm ga ngu anhte hpyi lajin ga ai. N-gun madun lamang hta ana zing ai lam hpe sep kawp n ra sharawng ai n tara ai Sitkaw Mashin dap hkrat sum na matu mung shawa yawng shang lawm sa wa ga, Sitkaw Mashin dap a tara n shang ai rata poi hpe ninghkap ga, Mali hka madim galaw ai lam hpe sep kawp n ra sharawng ai hte, rawt malan ai magam bungli awng dang na matu mung shawa yawng shang lawm sa wa ga ngu ai pyeng dau ni hpai let n-gun madun lamang hpe galaw ai re. Hpakan ginra hta gaw hpyen masa mung masa n pyaw ai sha n-ga gasat poi mung byin ai hte, Sitkaw Mashin dap ni mung nbungli hte bawm ding yang, wa jahkrat gasat ai lam galaw ai rai tim, Sitkaw Mashin dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun lamang ni hpe ginra masha ni matut manoi galaw nga ding yang re lam shi saw Lang Yaw Yung shiga jaw da ai. Palapran shiga, January shata 25 kaw nna, February shata 1 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk la lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Gasat gala shiga, Manmaw hpyen man, Hpakan hpyen man hte KIA masat 2 dap ba ginra hta, gasat gala majan byin ai lam, gasat poi yawng manga lang byin ai lam chye lu ai. Manmaw, Waimaw, Hpakan hpyen man de Sitkaw Mashin dap gaw shani shagu nbungli, drone, laknak kaba ni hte gap gasat ai lam law dik rai nna, ndai bat hta gaw, KIA masat 2 dap ba ginra, masat 7 dap ba ginra, masat 8 dap ba ginra, masat 11 dap ba ginra ni de mung, nbungli bawm, drone, laknak kaba ni hte bawm jahkrat gasat ai lam nga ai re. Drone bawm 17 lang daram, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 329 lang a lahta nga ai rai nna, nbungli bawm yawng rai yang, 37 lang, wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Nbungli bawm wa jahkrat gasat ai shara hte, laknak kaba gap gasat ai gaw, Manmaw hpyen man hta law dik re lam mung sagawn chye lu ai. Hpakan hpyen man shiga, Hpakan ginra kata, Lungtung, Hepa mare mayan, Namya Hpaji Jawng mayan, Namya mare shara grup yin, Mashi Kahtawng shara grup yin hta gasat gala majan byin ai rai nna, gasat poi yawng mali lang byin ai re lam sagawn chye lu ai. Ndai bat laman hta masat masum daba ginra, Manmaw Deng manga grup yin kaw gasat poi kalang, masat lahkawng daba ginra, Oilaw Shagit Post mayan kaw gasat poi kalang byin ai lam nga sai re. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga, Hpakan Tama Kawng Sit Kawmishin dap gaw January shata 25 ai shani, mung masha nga ai mare lawk ni rai nga ai, Seng Tawng mare lawk masum, Hpakan, Kalat Kung, Ringjing mare ni de ta sang masing nga nga laknak kaba gap bang dat ai majaw, mung masha marai jahku asak si sum ai lam nga sai. Indawgyi ginra kaw shara jahkrat nga ai SNA hpyen hpung ni gaw, mung shawa dum nta hkan shang tinglau nna, kamara arung arai ni lagu la htaw la ai lam galaw nga ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai. Lingdung ginwang ginjaw komiti a lam masan hte maren, masat langai daba daju komiti kata magam gun dinghku ni a pawng hpawm hkunran, ga shaka la kyu hpyi hpawng hpe January shata 27 ya shani, laksan n-gum la muklung kata galaw ai lam nga sai. Hpyen majan a majaw Putau ginra kata hpyen yen mung masha ni hpyen koi yen nga ai, Hpung Ngai Yang hpyen yen taban kata na dum nta law malawng hpe gaw gap ngut kre la lu sai rai tim, dum nta nkau hpe gaw naw gaw gap shangut shakre la ra ai lam mung na chye lu ai. Namti kaw hpaw tawn da ai Wunpawng Shanan Chyum Sharin Dabang kaw masat yan 35 hpe January shata 22 ya shani kawn bai hpaw hpang nga sai lam dabang lit nga ai salang ni kawn chye lu ai. Mungmyi Sinli ga Kutkai mare kaw Sammung Chyarum Wunpawng Laili Laika hte Htunghking Hpung ginjaw Ramma dap kawn woi awn nna solar system ningpawt ninghpang sharin lamang galaw nga ai lam chye lu ai. Langse ginra kata kani dut paka galaw ai masha hpe Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw kawn woi awn ai hte January shata 29 ya shani rimzing ahkyak la ai lam nga ai. Mungyang ginwang kata Lebu mare kaw Sit Kawmishin dap kaw na January shata 29 ya shani jet fighter lahkawng hte bawm wa jahkrat gasat ai hta mung masha asak si sum hkala hkrum ai lam mung nga sai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.